Ntawm no nyob zoo tuaj mus rau tsoom Hmoob sawv daws, thov caw nej los mloog kuv cov lus no. Kuv cov lus no kuv tsis yog txais leej twg cov lus tuaj tham kom nej mloog na. Kuv tsis yog tus neeg mus txais ub txais no tuaj tham rau kua txob rau ntse rau rub nej los zaum saum rooj es peb sawv daws noj lawv cov zaub cov mov na. Cov zaub mov no toov laj, qos npua, qos sab yaj thawj, me toov laj puas tsav puas yam, yog tus no yog tus koom tes nrog nej cov kwv cov tij kheev npaim kheev lais ua nyob rau toj roob hauv pes ua dab ua tsov luag nrog liaj nrog cuav nyob. Kuv tham no tej zaum nej yuav tsis ntseeg tab sis cov nyob rau lub teb chaws lawv hu tias KPC no lawv yuav paub kuv zoo tshaj nej paub. Kuv tham kuv cov lus no ces lawv yeej ntsia ntsoov na. Yav tas los ntawd kuv tham nyob rau hauv YouTube kuv muab tshem tawm lawm ntawd li muaj tus tuaj ces lawv ntsia ntsoov koj tham no na. Ib tsoom Hmoob sawv daws, kuv yuav tuaj tham txog peb tej niam tej txiv, peb tej thawj coj lub tswv yim huab noj huab haus, rub kwv tij los mus ua yus cov npom, rub yus pab pawg los ua yus cov lus noob. Ces kuv ntse ces kuv pab pawg kwv tij ntse txhua tus, tsis hais nyob rau hauv nrog teb chaws thiab tuaj mus lwm lub teb chaws. Kuv yuav tham rau ib tsoom Hmoob sawv daws mloog, lab vam cov 50 xyoo rov qab mus 60, 70, 80 xyoo rau 100 xyoo ntawd, koj tseem tsis tau tuag, es koj yuav raug teeb meem ntawm cov lus kuv tham no thiab, tab sis koj tuaj zaum tib pob koj ho tsis hais lus thiab no. Kuv yuav muab tham txog kev liab phav liab phuaj nyob rau hav zoov hav tsuag tas, kuv yuav tuaj txog rooj teb no kuv mam tuaj pom thiab mam tuaj tshawb fawb pom peb kwv tij neej tsa liab phav npem phuaj nyob rau lwm teb chaws xws li plaub lub teb chaws peb Hmoob tuaj nyob. Nyob rau toj roob hauv pes koj pab kwv tij nyob tid ces koj dag teb dag chaw los mus rau teb chaws hais tias koj yog cov neeg sau, tab sis koj cov kwv tij nyob tid txais koj thooj ntawd coj los noj tsis pub teb pub chaw no. Thaum lawv tso lub teb chaws tseg thiab lawv tso kev nrog nas noog nyob lawv los lawm ces koj kuj tsis tau luag thiab. Ces koj kuj cia li los nyob hauv tsis muaj txoj hmoo, koj kuj ploj ntsej ploj muag thiab koj kuj ploj suab ploj npe thiab. Cov tuam thawj thiab xov thawj nyob rau toj roob hauv pes yog 75 feem pua yog cov koj tua kuv kuv tua koj muab liam rau tus nplog liab xwb, tab sis qhov tseeb nrov tom keeb tawb tuaj, nej yeej paub zoo as. Kuv paub yus luag txhua na, yog tias kuv paub yuav tas no cuag kuv khav theeb. Tsis hais tus Hmoob dab tsi cov thawj coj los yog cov thawj noj thawj ua, yog los ntawm koj ntshai tsam kuv tau tus loj, kuv ntshai tsam koj tau tus loj, ces teb chaws tsis tau muaj twb muaj tsov muaj rog pha nai, es lub teb chaws tau cov niag nom uas koj kam laib ntawd puas yuav ciaj sia tas, yuav tsis ciaj sia tas. Kuv hais rau nej sawv daws paub li ntawd. Dag kwv tij neej tsa nyob tab sis yus mus tham xov tooj rau puag ntuj kawg yus tsis pub leej twg hnov thiab thaum xa los ces tab txawm yog khub li tus raug xwb los koj yeej tsis pub luag pom li. Ob leeg mus txog ntawm ntug zos los ua li kuv hais tas thiab, cov xaim kas tuaj mus rau txawv teb chaws ntawd yog tus tham tham lus no ua tus cav tab thiab ua tus nrhiav cov neeg ntawd, tab sis txog thaum kawg koj los ua dev dhia hneev ces koj twb tsis pub tus npua tshom ntawd mus lawm thiab. Puas txaus tu siab ib tsoom kwv tij neej tsa? Kuv tsis yog tus neeg nyob tom hav nyom kuv cia li sawv tuaj tham cov lus no na. Kuv yog tus nyob rau toj roob hauv pes khuam phom txhua lub caij lub sij hawm thiab nrhiav txoj kev tuaj mus rau lwm teb chaws, yog tus tham no ntag, thiaj tsis txaus siab txog niaj hnub no ntag. Ib tsoom Hmoob sawv daws, ces tom qab no kuv mam tuaj txog rau cov teb chaws nej tham tham lus tias nej nyob muaj plaub lub teb chaws no kuv mam tuaj mloog zoo zoo. Ces nej coj tus cwj pwm tib yam nkaus, tseem muaj ob pab pawg thiab, muaj ib pab mas hais tias yog Ni Hoo thiab Cob Fab, muaj ib pab mas lam tuaj nyob lwm teb chaws tseem yog Nplog liab qees, niaj hnub no muaj ib nrab tseem ua Nplog liab qees, tsis hais nyob lub teb chaws twg, lawv lam tuaj khwv noj khwv haus tab sis lawv lub siab tsis yog koos mus ni, tsis yog kooj sam nyob rau ntau lub teb chaws. Es peb ua cas muaj kev sib hlub na tsoom Hmoob sawv daws? Sab tim khaub fab nyob rau teb chaws Los Tsuas kuv muab tham li no, Yog nej tsis to taub ces nej yeej ib txwm tsis to taub, nej lam khav tias tham lus cob fab, tiam sis kuv muab tham rau nej sawv daws paub hais tias cov neeg tuaj tham lus cob fab kuv hnov ntau tus tham, tiam sis muab luag dab neeg tham xwb tsis tau tham. Tsis tau hais lus tias kuv nyob tim cob fab los yog kuv muab lawv tus no tham nyob rau teb chaws KPC, kuv hnov tus puav tham mas yog tseem yog tus khees npaim khees lais li kuv no thiab mas ntshe xyov yuav muab ua pes tsawg xyoo tham na. Tsoom Hmoob sawv daws, kuv muab tham rau nej sawv daws paub hais tias nyob rau lub teb chaws Los Tsuas tim KPC thiab los mus rau Nab Taub Xam Xeem thiab nram Phuv Phab Phuv Yais mus rau Naj Hiab Phuv Mas Thaub thiab Phu Loos los mus rau sab nrad los kuv yeej paub cov thawj coj txhua tus, lawv yeej paub kuv txhua tus. Kuv muab tham rau nej hais tias sab ntuj tim ub ces kuv tham kawg li no rau nom tswv Nplog liab hnov los yeej muaj qhuas ces hais tias xoj laj npas luam khaum laj seem ntau tsav ntau yam ntawm cov neeg hav zoov ntxab ntxawm lub teb chaws tsis muaj ntiaj teb tsis pab ces ua nws plas las xais zoo nkaus li dej ntxuav thiab dev yaim du lug. Kuv yuav muab tham tuaj mus rau lwm teb chaws hais tias kuv tuaj txog lub teb chaws no kuv mam tuaj mloog zoo zoo. Nws muaj ob pab, pab nco txog yus lub teb chaws, pab no nws muaj nws ib co, pab tuaj txog lub teb chaws no tseem niaj hnub lais ngas mus rau Nplog liab, tsis hais nyob lub teb chaws twg nws lam lub cev thiab txoj hauj lwm nws tuaj ua rau rooj teb no tab sis nws tseem niaj hnub mus tiv tauj Nplog liab, tsis hais nyob lub teb chaws twg. Nws tsis muaj ntau xeem na, yeej muaj ob xeem thiab peb xeem niaj hnub ua hauj lwm rau Nplog liab. Ces thaum pom koj ua tej yam txawv ces ntxub koj thiab koj tuaj, yog koj yog ib tug neeg nyob tom hav zoov ces cia li khaws ntxub koj. Rau qhov cov hauj lwm no mas nws yog hauj lwm Nplog liab ces nws tsis nyiam yus na. Ces tuaj txog rooj teb no ces cais pab cais pawg cais txheeb cais ze ces pab ua koos mus ni ua tau ua ke. Pab tsis yog ua koos mus ni ces ua tsis tau ua ke, ces tuaj txog rooj teb no ces ntxab ntxawm nyob lub teb chaws ib nyuag khwv tau noj tau haus ces cia li tsab ntse ces zoo nkaus li saib tsis taus cov ua ntej lawv qab los nyob ntawm koj pab pawg seb koj coob los koj tsawg. Yog hais tias koj coob ces ib tug ntse xwb ces tas pab kwv tij nws ntse txhua tus. Ib tug xwb txawm hais tias nws yeej ntse los sawv daws muab tsuj ces nws yeej tsis muab nws lub qhov ncauj no qhib los tawm hais tias nws txawj yam no thiab yam no. Nyob rau ntau lub teb chaws coj tus cwj pwm, Hmoob yeej coj Hmoob lub siab ntsws zoo li no. Cais pab cais pawg cais yawm yij yawm dab cais nkauj muam dog nus cais kwv tij neej tsa, txiav tu nrho li, txiav txoj hmab saum cav, tu nrho qhuav qhawv li, koj muab dej cais saum tej tus ntswg liag. Ces thaum zoo li no ces luag cov neeg, luag muaj siab muaj ntsws luag ib tug los luag tsis hwm koj lawm. Vim koj saib luag zoo nkaus li qis qis, ces luag cov neeg tsis muaj kwv muaj tij cov no ces luag tsis tig ntsia koj lawm thiab. Ces yog vim koj muaj kwv tij neej tsa coob ces koj ua rau luag pom koj lub caj tw zoo zoo hais tias koj thooj hlwb thiab koj lub caj tw zoo li cas. Nyob txawv teb chaws ntau ntau tus kwv tij neej tsa ntsib cov teeb meem no. Vim li cas kuv tau hais cov lus li no? Txhob xav hais tias kuv tus no yog ib tug li tus ntiv tes yuav tsis muaj phooj ywg nyob ntau ntau lub teb chaws. Ua ib tug maj nuv neeg no luag yeej muaj luag kwv luag tij, luag yeej muaj luag phooj luag ywg, luag hu mus sib ntsib hauv Facebook ces luag muab tej teeb meem no los tham ces lawv hais tias ntawm kuv no los coj ib yam li ntawm koj, lub teb chaws tod los coj ib yam li ntawm koj. Ces thaum muab cov lus no coj los xuv, coj los xuv lus coj los tshawb fawb ces Hmoob phem txhua txhua leej txhua tus nyob hauv ntiaj teb no. Los ntawm txoj kev khwv noj khwv haus koj saib tsis taus kuv, kuv saib tsis taus koj. Los ntawm koj muaj ob peb nyuag dua nyiaj ces koj cia li cov ob peb nyuag dua nyiaj ntawd ua koj kwv koj tij lawm. Cov niag pluag txom nyem no ces tsis muaj nyiaj ces tsis muaj leej twg ua kwv tij, tiam sis teb chaws no tuag Amelikas tsis cia lwj hauv tsev na. Ib tsoom Hmoob sawv daws, teb chaws Los Tsuas tuag neeg twb tsis cia lwj hauv tsev. Yim muaj ib ob tug tias tsis muab mus coj mus los ces teb chaws yuav hais kuv no ces peb sawv daws mus muab los no tiag. Nej puas xav li ntawd? Mus muab faus no na. Peb ib tsoom Hmoob txhua tus, raws kuv pom nyob rau hauv YouTube thiab hauv Facebook thiab los yog lwm lwm qhov kuv mloog cov sob lus thiab kuv mloog cov ntsiab lus, Hmoob liam tshaj plaws lawm thiab na, tsis yog Hmoob yuav zoo zoo na. Li kuv hais tas hais thiab, lub xov tooj no yog ib lub taug nyeg, lub xov tooj no yog ib lub ntxeev ntxo kwv tij neej tsa. Kuv tham zoo tab sis tus tod mus tham rau tus pem ces tus tod ntxiv lus ntxiv kua txob lam luag lub ntsej lub muag, lam luag lub siab lub ntsws. Ib tsoom Hmoob sawv daws, koj tsis nyiam mloog kuv cov lus los txhob mloog thiab, vim tias kuv tsis yog tus neeg tuaj tom ib tog kev tuaj hais lus rau nej mloog na. Kuv yog tus tuaj tim cob fab tuaj hais lus rau nej mloog ntag na. Es tuaj pom nej lub tswv yim ntxub neej ntxub tsav, ntxub phooj ntxub ywg, ntxub txheeb ntxub ze, ua rau luag tig rov qab los pom nej lub caj tw ces thaum ntawd luag tsis thuam nej los cuag luag thuam nej. Ib tsoom Hmoob txhua tus, thov kom koj saib taus kuv, kuv saib taus koj, thov kom koj yog neeg kuv yog neeg, koj txhob thwm kuv yog tsiaj, kuv txhob thwm koj yog txhuv. Peb ua neej nyob lub ntiaj teb no muaj kev kawm ces cuag koj ntse, tiam sis koj tsis kawm ces koj hais lus ub o ub es thiab xwb. Tej niam tej txiv tau hais tias tus xeeb zeej mas tus ntawd mas tsis txawj ntawv los hais lus yeej yuav tau, tus peem zeej mas txawj ntawv pes tsawg los los hais lus ces hais hauv qhov ntswg tuaj, twb hais luag tsis hnov no na. Thiab thaum nws yuav hais cov lus ntawd nws tseem tab tom mus xav tom xus kuj thiab tab tom xav tom lub tsev ntawd hais tias vim li cas no ces twb daig lus kiag lawm. Nws hais tsis tau pawv pav li daws dab thiab hais tsis tau li dev sib tog thiab miv sib khawb lawm. Ib tsoom Hmoob txhua tus, nej xav kuv cov lus no kom zoo zoo es nej ho muab coj los thib xuv rau nej lub siab lub ntsws tias nej coj mus huj pem zoo li cas lawm tiag. Es thov kom txo lub hwj chim, thov kom txo lub meej mom txoj kev khav theeb es yus muaj ob peb duav nyiaj thiab yus yog tus ua ntej ces yus txawm yog tus tsab ntse yuam kev lawm na. Ib tsoom Hmoob txhua tus, es kuv lus los hais li no xwb, vam thiab cia siab tias koj yog tus coj li kuv lub siab thiab koj yog tus coj li kuv ces koj yuav nyiam mloog thiab koj yuav nyiam raws kuv qab. Ho yog koj yog tus siab phem ntxub ntxaug teb ntxub ntxaug chaw ces koj mloog kiag ces raug koj hauv pliaj lawm ces koj cia li muab nploj thiab koj cia li muab tua lawm los kuj muaj thiab. Lus li no xwb, tsoom kwv tij neej tsa cov zoo, tsoom phooj ywg cov zoo thiab tsoom Hmoob cov phem, li no xwb sawv daws nyob zoo na.